Talofa, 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 talofa. Io. Ia, faafeiloai i lenei vaega o le afiafi i le mamalu o si o tatou atunuu, ua mafai foi ona maua mai nei faasalalauga, ia, po o le tulaga foi i le tatou polokalame foi pei ona i ai lenei afiafi. Ioe. Ia, ae e talitonu lava le agaga ma le faamoemoe, se i o tatou faamasani i nisi mea e ese mai. Se i o tatou tilotilo foi lele po o le a foi le tulaga lelei o nei mea. Ae e pei lava o le autu ma le faamoemoe o lenei afiafi, ia, ina ia tatou feiloai. E le o i ai lava se agaga foi lea tatou te faapea e fai ai ni tatou viiga ma a ua i ai lava le tagata ua fia vivii, alu i le falesa e vivii ai. Ae aua le fia viviiga. Ioe, o le tulaga lena, i le faatasi mai foi o le mamalu o le atunuu i luga o upega ma i luga o upega tafailagi, peau ma galugalu foi o le ea, ia faafeiloai atu. Po o lelei ea le tatou po o lelei a tatou fesootaiga po o a, faailoa mai. Faailoa mai po o lelei tulaga i tatou fesootaiga. Ne i te i ua ua ta alualu loa, a lea e faaletonu le tulaga i tatou fesootaiga, ae lelei ona faailoa mai e le mamalu o le atunuu. Ia. Ia, talitonu la ua seki. La ua seki mea uma. Ia, tatou talanoa i lenei vaega o le afiafi. Faamalulu i le atunuu i le tuai ai ona auina atu o le tatou talanoaga foi i lenei afiafi, ona o tulaga i nisi foi o tuatuagia faaleaiga, ia po o tuatuagia le maalofia. A o mea nei ua taua tuatuagia le maalofia, o tuatuagia foi na e te i lava ua oso faafuasei mai e le i mafaufauina. Ia o lea foi la na tapena lava le tatou polokalame e pei ona masani ai i le taimi masani. Ia ae peitai, ia ua i ai foi nai mo mea o nai saikolosi e oso faafuasei. Ia ae soia ia. O le mea sili na taua, ua tatou feiloai i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili. Ia, lea foi ua tatou talatalanoa mai lalo o le faleoo i Samoa nei. Ia ae po o fea lava le itu o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai, faafeiloai atu i le suafa manumalo o le Alii Faaola o Iesu Keriso. Ua mafai foi ona tuuina mai lou soifua, ia ma se ola vaivai foi o lenei faatauvaa, ia ua mafai ai foi ona tatou mafuta i luga o peau ma galugalu o le ea, ia e pei ona i ai lenei afiafi. Ioe, o le mea pito sili lea na faataua i lou nei faatauvaa, o le tulaga foi lea i le maua o le soifua laulelei o outou foi o nai uo ma paaga i luga o le tatou polokalame. Ia, aemaise lava ia le tulaga foi lea i lona aoaotetele, ia mafai ona tuu mai lo outou soifua, ia ma se ola vaivai foi. Tatou eva, tatou talanoa, ia po o fea lava e agai i ai tatou talanoaga, ia, pau le mea ia maua ai se viiga o le Atua. Ioe. O lea ou te tagotago atu i le masini lenei, a faapea, se i ou tilotilo atu lava i le masini lenei po o le a sao le aotelega lea e i ai. Ia alu alu nei mea ifoga si paka atu ai se isi nei. Ia, ae o le tulaga lena. A faapea o lea ua maua mai. Ia. Ia, ioe. Ia, pei lava ou te vaai atu o lea ua seki tatou. Ioe, pei lava ou te vaai atu o lea ua seki tatou. Se leai lava se mea tatou te le iloa pe a tatou le tagofi i ai. Ia, ia, lea ua i ai latou lea ua faapea mai lea seki. Tatou talatalanoa. Ioe, tatou talatalanoa i nisi o vaega ua mafai foi ona ou tuufaatasia, aua le tatou mafutaga i lenei foi afiafi. Ia, po o fea lava o lo o e mafuta mai ai, ia, o le a mafai ona tatou talatalanoa ma tatou faasoa i le tulaga e pei ona i ai ni mea foi o lo o tupu i si o tatou atunuu i Samoa nei. Ioe, ia, lea ua fai mai le isi lea ua 10-4, ia, lea la ua ou fai atu ua 10-5 la, 10-5 tusa ma le fia? Le 10% foi gale lea fai mai, 10% of 51 is equal to 6. O le 10% pito sili lena na mataga i le lalolagi atoa. Ioe, ia, ae tatou talatalanoa i lenei vaega o le afiafi. Ia, po o a mai foi, o a mai outou, talitonu lava le agaga ma le faamoemoe o lo o taufai tusa i tatou i faamanuiaga o le tatou Matai Sili. Ae ua mafai ona auina atu le tatou talanoaga i lenei afiafi, ona o le lagolago mai a nai a tatou kamupani foi, e pei ona i ai le Atamai Store i Aukilani, Niu Sila, fesootai i le tamaitai ia Simoli, ia po o Samalaulu Simoli Vitaoa. O le suafa atoa lena o si tinā foi ia po o le tuafafine foi o lo o feagai ma le tulaga i le tatou faleoloa lea o le Atamai Store, faafesootai ai i nisi o vaega o lo o e manaomia. Ioe. Ia, ae le gata i lea, o le tatou tusi faalupega. O le tusi faalupega le autu ma le faamoemoe o si a tatou pisinisi lea. Pei foi la ona i ai, ia, tatou lagolago foi i ai, ave i ai le tatou lagolago i nai o tatou tagatanuu foi o lo o faia ia nai pisinisi, aua le tulaga foi lea i le mafai ona maua ai o avanoa tutusa. Ioe, i tulaga i tusi faalupega, o tusi paia, o tusi pese, tulaga i meaaoga a le fanau i le gagana Samoa ma le faa-Peretania. Ioe, ae o le tulaga lena, oloa Samoa po o galuega taulima, maua uma i ina. Ioe, aua ne i e popole se mea e tasi, lua pe tolu. Ioe, tasi, lua pe tolu, aua ne i e popole se mea e tasi lava, lua pe tolu. Ia ave uma lou faatuatuaga i le tatou faleoloa o le Atamai Store, o le a mafai ona fesoasoani ia te oe i vaega e pei ona e tausailia, ia aua le tulaga i le faiga o meaaoga a le fanau, o le tulaga i nai tusi faalupega e toe faamanatu ai nisi o faalupega ua galo ia oe, faalupega o le 1915 toe lomia i le 1930. Ioe, ia, Sini Australia i le Pacific Finance Centre, pei ona i ai, ia faapena foi ona fesoasoani mai e lagolago i le tatou faamoemoe. Le iloa pe toe lua vaiaso taunuu i fanua nisi o masini fou ua mafai ona mafai foi ona tuufaatasia ai le tatou polokalame. E iu lava ina fai se tatou TV ua iloa, e iu lava ina fai se tatou TV, ma galulue atu ai loa ma lupe matasila. Ioe, ma te galulue atu ma lupe matasila i Samoa nei. I tatou lava polokalame i inei i Samoa, ae galue mai pea le tatou TV o le Blue TV i Niu Sila, ia po o le tatou studio lea i fea, i Aukilani, Niu Sila. Ia lea o lo o galue mai ai le tofa a le Vaimalae. Ia, ioe, a o le tulaga lena, tatou eva ma tatou faasoa, ua mafai foi ona auina atu ona o le lagolagosua a le tatou kamupani, o le tatou lagolago malosi, le Muatoga, i tulaga eseese e pei ona i ai le tulaga i meafale, ua iloga foi le tautua a sia foi tamalii, o le afioga ia Lupematasila Vaa, ia, ma si o tatou aiga foi le Muatoga, tulaga i meafale, tulaga i faletalimalo, lea ua i ai ma le auaunaga i tulaga i masini ma loli, lea ua i ai ma le auaunaga o tulaga i vai faalenatura. Oe lea e te e fesili mai ia te au i le tulaga i le mo le stroke, mo le sela, ma le tulaga foi lea i le gagase o tino, leai lava se paga o le meta. Lea ua toe taunuu i fanua, po ua toe i totonu o le tatou faleoloa o le Moatoga, le tulaga i le tatou fagu fualaau o le meta. Ioe, valaau mai ma oe e te uku ai. Ioe, pe te faafesootai sao le tatou Moatoga i luga i lana Facebook page, faafesootai ai. Ona maua atu lea o se tali mo oe i le tatou fualaau o le meta. Tulaga i meafale, tele a tatou kiliva lea na alu i tua i lenei vaiaso, le amataga o lenei vaiaso, faapena le la vaiaso tuanai atu. Ua oo i Savaii, lea foi e tapena le tatou oka mo Amerika Samoa i le vaiaso lenei. Oka mo Toelau, ioe, tele, tele magaogaoai tatou oka o lo o faagasolo. Ia, faafesootai sau oka i le Moatoga, ia pe te faafesootai i le tulaga i luga o le tatou upega tafailagi, i le tatou Facebook page, ia pe te asiasi foi i le tatou website, ua mafai ona auina atu uma i luga ia tulaga o mea faapena. Ioe, ae o le a tatou talatalanoa? O a ni mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i le amataga o lenei vaiaso? Ioe. Ia, o lea la o le a tatou talatalanoa i ni vaega aua le tulaga foi lea i le tulaga o ni mea na tutupu i si o tatou atunuu, po o le a le tulaga o taatia mai ai, po o manuia, po o feoloolo, po o a, po o le a, po o le a lava. Ioe, ia, lea e mafuta mai ia Tautala Maria Telesi, ioe, o Poncha AK, Ted Stanley, malo, soifua manuia. Ioe, taulaga fiafia, malo, faafetai faatasi mai. Ioe, ia atonu o le toatele o le atunuu ua ua vaai mai foi, ua ese a tatou sitaili ia ua tatou siou atu ai. Ioe, ia, e sao ai le taulaga. Ia mautinoa foi, a lea ua talanoa atu, a, ae ua matuai le nofonofo lelei le itulau foi lele o Losa, Losa ai foi, pule to'i ia, a, ia po o pulu, po o Pulufana, ia po o ai lava le Ioe, iloa, lea ua gagalo atu le sasa ia gā, a, faapea mo mea o vale, faapea mo mea o tagata faavasivasi ma faavalevalea e tatou te le maua latou sikaiti. Ioe, lea ua gagalo atu le sasa ia gā. A o lea ua pei ua folifoli mai, lea ua sui mai le tatou itulau lea o le, o le, lea le losa pule tu'i ea po o le pulufaga, po o le a ea le igoa o ia ituaiga itulau palaai faapea. Ioe, o le tulaga la lena o lo o i ai le tatou faamoemoe. E pei ona i ai le tatou faamoemoe i lenei foi vaega o le afiafi, e matautia. A, o le a le uiga o lau tala e matautia? A, na o tagata palaai e mafai e omai faapea foi lele pei e omai a tutū solo mai tua, a, ma omai foi lele e omai e maitau po o a tatou gaioiga ia e fai. Ia ona talofa laia lea i ai. A, o le maimauga o le taimi. O le maimauga o le taimi. Se aumaiga lau meaalofa lea na aumai le aumalaga lea na omai ananei. Nini. Ioe. Se i aumaiga lau meaalofa lea na aumai le aumalaga lea na omai ananei. Ia, matauina lenei vaitau i si o tatou atunuu i Samoa nei, le matautia. Le matautia o le tele o tagata e malaga mai. Ioe. Ia, ae momoli lava le agaga faafetai i le aunty foi o si au pato, ioe, ia, po o le tina foi ia Sofai, ia ma si ona alii foi ia Manuele, ua tou vaai mai, ua vaai mai, lea faapea ona taunuu i fanua, nisi foi o fuafuaga faaleaiga. Ioe, ua tou vaai mai i lau meaalofa lea na aumai, e le gasegase. Ioe, lona uiga, e sa le aisi. Ua vaai mai, manaia o lau meaalofa na aumai, o lau pusa sukalaki. Lea la, e faamalulu ai i totonu o le pusa aisa, seia oo i le taimi e, ioe, ia lea foi ua toai taunuu i fanua ia, ia le uncle foi o si au pato, ia, po o le susuga foi ia Soli, ioe, malaga mai Ausetalia. Ia, o le aumalaga nei, ua omai e tafafao. Ioe, ua maua se avanoa e omai foi e asiasi i aiga ma omai e tafafao. Ioe. Ai ai taeao sele lau ava. E foi ke vaai atu ua fai mai lau ava. Ia, o tulaga lena. A, se i uma le tatou polokalame faatoa e vili mai lea e avatu sau sukalaki. Ua iloa. Nini avatu le ta sukalaki lea la aisi mai tagata ia. La aisi mai le au vaega ia i le ta sukalaki. Ia, ae o le a tatou faagasolo i nisi o mataupu ua mafai foi ona e si ou uso e manatu lelei, malulu si ou uso. Ioe. Ou te iloa na o lea e tapena mai se tatou faafiafiaga tatou te taumavae ai, pe faamavae ai le aso 17 i le aso 10, ae tatou laa atu i le aso 18. A o taimi na o tatou polokalame lea e tapena mai e le susuga ia Manatu Lelei. Ioe. Ia, e le i toe maua se feiloaiga ma le susuga ia Tuivasa ona o le tulaga pisi o le vaiaso lenei e pei ona i ai le faalavelave na malaga mai ai foi si o tatou uso, ia po o se isi se tasi foi o tatou sui faasalalau i luga o le tatou polokalame o le Tautai Ae. Lea la o lo o i ai i Samoa nei le Tofa Tuivasa ona o nisi o tuatuagia ia ma nisi o faalavelave faaleaiga. Ioe, e sao ai lava le tala a Tuivasa. Ioe. E sao lava le tala a Tuivasa, e aoga foi mea nei o faalavelave. Tusa o lea tatou te tapisa le tele o le mau mea e alu i mea nei o faalavelave. ae pei o faalavelave ia e mafai ai ona malaga mai ma feiloai ma aiga. Ioe, o faalavelave nei o lea ua malaga mai ma feiloai ma aiga. Ia o lea la, a toatele o nisi o uo ma paaga o lo o malaga mai i si o tatou atunuu, ia o lea ua malaga mai i tulaga foi lea o mai faalavelave o aiga. O nisi ua malaga mai e ua omai e tafafao ma fai foi nai mea aoga mo nai o latou aiga i Samoa nei. Ia, na ma i ai ma le matou aiga le la i le Bluebird. Na ma o atu foi e aumai nai maamaa ia e aumai foi nei e faifai ai se isi mea foi o le ma galuega o lo o fai. Sole, ola le tumu. Fai lau tala, faafetai foi i sia kamupani, faafetai foi i nai ia foi aiga mau mea ua mafai foi ona aumaia nei tulaga i faamama avega i si o tatou atunuu, o le Bluebird. Ioe, oka se tumu. I le tulaga le tele o fale la e fau. Tele o faafetai lea ua faatasi mai ia si ou tuafafine ia Toleafoa Sina, o Lene Masoe, ia o Julie Lupe Scanlon. Ia faapena foi si ou tina ia Julie Hausia, ia ma le toatele o le atunuu mafai ona faatasi mai. Ioe. A o tulaga lena, tele o i latou ua mafai ona faatasi mai Samoa i tulaga i fausiaina o fale o latou aiga. Si ou tuafafine ia Papalii, soifua manuia. Ei, ma tagata ua leva ona o atu e le i toe o mai. Ioe. Vaeuli Alatasi, malo le soifua manuia. Ioe. Aufanua Livi, Aufanua, faafetai lava le faatasi mai. O le a tatou talanoa? Tatou o ia e fai tatou tala i aisi mai foi se isi au sukalaki. Ia, o Tavita Saitu, Elisala Talimatasi. Malo le soifua manuia. Ioe, o le malama foi analeila lea sa ou olo atu ai i le malae vaalele i Fagalii, e lafo le tulaga o le tatou fualaau o le meta i nai o tatou paaga foi po o uo foi a le tatou polokalame o lo o aumau i Amerika Samoa. Lea la sa faapea ona faatau mai le latou fualaau i le Moatoga, ia, po o le Afioga foi ia Alupe Matasila ma le faletua ia Leala Tagomoa Fuimaono Sufalii, ia ma le tatou aiga o le Moatoga, lea ua mafai ona taunuu i fanua. E leai lava se mea e tau o sou sau, oka sau fualaau. Na ona e sau lava ma lau seleni, faatau atu loa o la ua i ai i totonu o le Moatoga. E te le tau faatalitali se i oka lau fualaau po o le a le taimi e taunuu ai. A, na o lou sau lava, avatu le tupe, aumai lau fagu fualaau o le meta. Ioe, Lola Samuelu, o Esther Seui, malo le soifua manuia. Ae, tatou faagasolo. Lea ua maea ona tuufaatasia moliaga a le Matagaluega o Leoleo e faasaga i le susuga ia Pokati Tuu, a o se tamalii 58 tausaga o le soifua mai le afioaga o Fasitoo-uta i moliaga e 13, a lea sa faapea ona molia e le Matagaluega o Leoleo e mafua mai le faalavelave foi lea pei ona maliu ai le malu o le Malo, lea ua maea ona faatea atu lona tino i le eleele, ia po o le susuga foi le alii Satini, ia po o le susuga ia Peniamina Perite. Ia ae le gata i lea, sa i ai ma le isi maliu, ioe, sa i ai ma le isi maliu na muamua atu ae le i maliu ia le susuga i le malu o le Malo i tulaga i le faaaogaina o auupega malosi po o se laau malosi o le fana. Lea la ua i ai moliaga ia e 13 o le Matagaluega, ma ua sauni foi le Matagaluega e valaau nei moliaga i luma o le Faamasinoga, ia ma taualumaga o le mataupu lenei. Ioe, o se mataupu foi sa tele ai ni finagalo o le atunuu sa faaalia, ioe, aemaise lava i le tulaga i le aafia ai o le malu o le Malo po o le tagata valeina ai o lona soifua, a o faatino lona tiute po o lona valaauga, o ia o se malu o le Malo. Pei la o le tulaga lena, lea la ua toe tolo le Faamasinoga mo le isi 2 vaiaso le lumanai, seia tapena le loia ua filifilia e tulai mo le susuga a Pokati, po o le ua molia, e tapena ai se tali, e tali ai moliaga nei e 13 ua uma ona tapena mai le Matagaluega o Leoleo, aua lava ia taualumaga o le mataupu lenei. Ioe, o moliaga ia, e i ai moliaga o le fasi o tagata faamoemoeina, e i ai moliaga o le umiaina o se auupega malosi po o se laau malosi, tulaga i le umia o ututau, o le tulaga i faaoogalima, ia ma le tulaga i fasi o tagata paivalea, ia ma isi lava moliaga e fesootai i le soligatulafono e pei ona molia ai le susuga ia a Pokati Tuu. Ioe. Ia, tatou talia ia taualumaga foi o lenei mataupu, ona o lo o tele lava fesili o lo o i ai i tua o lenei mataupu. Ae talosia foi ia vave ona aumai se tala lata mai foi lea po o afea e amata ai taualumaga ma molimau a le itu a leoleo. Ia ona tapena ai loa laia lea po o le a se faaiuga o le a i ai lenei mataupu. Ou te iloa, e lau lava le iuga o le mataupu lenei ia Pokati. A, e le i oo lava le tatou faasologa i le mataupu e pei ona molia ai ma taofia i lalo o le vaaiga a le Matagaluega o Leoleo ia le susuga a Samuelu. A, ae oo i ai se tatou faamatalaga mulimuli. Ioe. Ia, tatou faasee mai le vevesi. Lea foi ua toe vaaia le tulaga i le vevesi, a, po o le femisaai o fanau aoga. Ioe. Lea foi ua tatou toe vaaia le tulaga lea. O le tulaga e faanoanoa ai, leaga e le o malu ai ma le atunuu o lo o malaga atu i nisi o latou fuafuaga i le tulaga lea. O le mea moni lava ia, ke fai atu le alu lea ua alu ai tamaiti aoga. Ou te le iloa po o le a se isi upu e i luga atu po o lalo mai po o autafa ifo, a po o totonu po o fafo o le upu lea o le mimita. Ioe. Ou te le iloa lava, Toleafoa, ia, lea na uma ou tusi atu, faailoa atu tulaga i le fualaau. Ia, ou te le iloa lava po o le a se isi upu e faamatala ai tu ma aga nei. A o le mea e fai ai lau tala, molemole ula vavale, a o le a la le mea e tagofi ai maa? A, o le matuai ula vavale pe a fua i latou gaioiga, ae lima i maa. Ioe. Ou te fai atu lau tala, ou te le iloa po o le a se isi tala e fai i ituaiga tupulaga nei po o ituaiga tamaiti aoga nei. Ioe. Ae aua o aoga a Ekalesia. O le a le taua igoa o aoga, ona o le manumanuga foi i igoa o Ekalesia e ana aoga nei. Ia, ae ou te talitonu, ua lausilafia e le atunuu atoa. Ioe, le tulaga faanoanoa, a, le tulaga faanoanoa, molemole tauaimaa, tauaimaa, fai le mimita, fai le tulaga o le malo vale, fia faalialia, ioe, o le fia malosi, o le tau manao ia iloa mai e isi tupulaga tamaitai ma alii po o isi tupulaga aoga, faapea leaga le tamaitiiti e ula vale sole. Ae oo ina matua ifo, complain le totogi. A, o le a le mea ua i ai lou totogi? O na e totogi oe le molemole totogi pito sili lava ona maualalo i galuega a Samoa ona o le a? Ia o le a le, o le a le lumanai e maua i lau tauaigamaa lea e fai? O le a le lumanai e maua i lau sikaili lea e fai? Ioe. Ae i ai lava le talitonuga, e le o i ai lava se matua, tulou lava le upu e to ia te au, e le o i ai lava se matua faapea, po o se matua ua vaivai le mafaufau ua faapea atu i lona atalii, a e alu i le aoga po o ai lava e ula vale ifo atu oe, totogi le maa. Fusu. A, tailo i ai pe o i ai ni matua i lenei taimi. Ae i lou na talitonuga, e le o i ai. Ona ave lava lea o lou mafaufau i le i tu ma aga nei ua amata ona aliae mai totonu o si o tatou atunuu. E le i faatoa tupu lea. Ua leva. Ua leva. O le 20, ioe, o le 20 tausaga talu ai, sa tupu ai le mea lea. Ona i ai lea o se manatu faapea, a, ona i ai lea o se manatu faapea, o afea ea tou te tuua ai le tulaga lea? Outou le fanau aoga, aemaise laia, aua e seasea vevesi ni aoga tulaga lua. Na o aoga lava ia kolisi. E seasea foi ota vaai atu o fusu mai se Iunivesite. Ona na o le a? Na o le lua lava Iunivesite ia i inei i Samoa. Ioe, na o le Iunivesite po o le National University of Samoa, le NUS, ma le Iunivesite lea a le Pasefika i Saute, lea i Alafua. E seasea la ota vaai atu ua fusu mai ni tamaiti aoga o le Iunivesite. Ai ona o le maualuga o le tulaga po o le level lea ua i ai tulaga i aoaoga. O ai la le tamaitiiti a fia fusu? A, o lea e amo le ato aoga e alu ua saili, na ona uma le Iunivesite faigaluega loa. A o oe lea e te aoga i le kolisi, a, po o aoga ia high school, ua e me'i atu sa i le tulaga lua sa taumafai le aoaoina o lau amio. Ae e me'i atu i i, matautia lau alu lea e te alu ai. A, matautia lou lima i maa. Matautia le lalafo o faamatalaga o upu palauvale tulou. Ua leai lava tou seu silasila i le mamalu o le atunuu o lo o feafioai ma fegasoloai solo i lea vaega o le taulaga o lo o fai ai tou vesiga. A ua fai lava le mimita o le tamaitiiti ia. O le fesili, ua aai ou matua i se tupe o sou totogi? Ua e faia se umu e aai ai ou matua? Ua e faia se umu e ave ai se suavai mo le, mo le faifeau? Ioe. Ua e faia se galuega lelei mo ni tagata matutua? O le a sau tapenaga e te momoli i nai ou tei laiti? Ia a malo vale mai nei le taulaga. Ae uma lava le vasega o lau i le faaiuga o le tausaga e le i toe tu lava i luga si ou tuaa tinā. Talofa e. E uma lava le vasega na lau e le i toe tu lava i luga nai ou matua e avatu sau ulalole. Ia o le a le ulalole? O le a le ulalole o le a fai atu? A o le mea moni lava ia e tatau ona fai sau ulamaa, ona o lou lava olaga e te mimita, e te ulavale ae te lima i maa. E matautia. O lota ita faanoanoaga, le felafoai o faamatalaga palauvavale tulou. A o lenei lava e fai i luma o maka o nai tiga ma tama matutua o lo o faatali o latou auala e malaga ai o latou aiga, po o faatali le pasi. A ua fai le fale faatali pasi la ma nofoaga tou te o tou te tauaifusu ai ma faaali ai le malosi o le isi aoga i le isi aoga. Lau faasoa i taimi o ou aoga au ia. Ioe, taimi o ou aoga au ia. E fai loa mea ia o vevesi. E i ai lava le matou lava faiga uo ma e oo mai i le taimi nei ua i fafo nisi. Matou te savali mai ai i Malifa. Ioe, omai afe tamaiti e o i Vaimoso uta. Afe tamaiti e savali i Fugalei. Ola se matou solo. Matou te le o i fusuaga ia. Leaga e le i faapea mai matou matua matou te o matou te fusu. Ioe. E le i totogia e lota tiga ma lota tama se pili aoga ta te alu ai ta te mimita le taulaga. E i ai la le mea malie na tupu. A, fai le fono a le aoga i le aoauli. Foi nei lapatai mai ia faiaoga. Vaai te i ua tou lavevea o na i ai le aoga na e fuafua e omai tou te vevesi. Aua ia makapoto pue le pasi alu i le fale. Ioe. Ae osooso mai lava isi tamaiti na matou au na tupulaga. Matou level. Tatou tatou pigi. Se tatou tatou fetaui ma aoga la. Pēlā le mea na i ai. Ioe. Matou solo mai loa matou ia o tamaiti lea e nonofo a ia, tatou talanoa i upu mama, a po o upu tuusao, a po o tatou talanoa i upu ua uma ona taeele. Lea ua matou solo mai lava matou afe tamaiti o i Vaimoso, a matou nei e nofo tulaka i le taulaga. A o le aualii ia lea e laa ifo e fusu, e omai nuu i tua. Ioe. Malaga mai le motu tele i Salafai lea e nofo aoga i le taulaga i Apia i o latou aiga. Matou savali mai lava laia lea ou sau ou afe au ia i le matou fale i Vaitoloa. O nai tamaiti e o i uta i Tuanaimato ma Seesee, faasolo i uta i ina. Faaauau lava le solo e atu o ai nai tamaiti i Vailoa, Vaiusu, Vaigaga, Vaitele. Ioe. Ae a le aso e sosoo ai? E a le aso e sosoo ai? Ta te usu atu i le aoga, pe e magifi mai aluga ia ma te momoe i le mafiafia o lau gutu. Mo ka aka le mo ka faapea, oi. A o le tama foi na leotele ma fai mai e, a, tatou o tatou pigi. A o lea la o le aluga e faapipii mai aluga i lau gutu. Ai o le mea tonu lea, na matou faavae, na matou faamavae ananafi o pipii ona lau gutu sao. Ae sau i le aso sosoo ai, sole, o lau gutu mai aluga. Ioe. E lagona le faanoanoa. Tatou te talasua i mataupu faapenei, ae ua tatau ona fai se tapu. Ua tatau ona fai ni fai ni ai o lenei mea. O le a se tulaga lelei tatou te faasoa ai i le tulaga o mataupu nei? Ia e tofu lava tatou ma lagona, tofu tatou ma manatu. A o sou vaivaiga, ua tuu avanoa tele le Tulafono. Ua tuu avanoa tele le Tulafono. Ioe, Ua tuu avanoa tele. A avatu i moliaga o le tauaimaa, lea e tae ai le ulu o le isi toeaina pe tae ai le ulu o le isi loomatua sa faatali lana pasi i le maketi. Ae avatu ae fai mai, ave e fai lana rehab, ave e fai lana aoga foi lea, a, le a le igoa o le aoga lea e fai nei, ave e fai lea ia le tulaga i le, e toe fotuai ai le mafaufau. Ae faafefea le toeaina ma le loomatua lea ua tae le ulu? Faafefea le taavale a le aiga lea e lato e alu e fai le latou faatau ae sasa ai le alaa? Ioe, o le fesili lena. Ua fai si tuuavanoa o le Tulafono i tupulaga ia po o tamaiti aoga ia i luga i aoga kolisi. Ioe. Ia, lea la, fai fai le malovale, alu atu le fale, a, ua pei ua fai le mask foi lea ua alu atu ua lea, vaavaai, ua te i lava ua pupuni i totonu ona ua fogafalelua lau gutu e sao ai manatu lelei. Na alu olua lau gutu, na o lau gutu a luga ma lau gutu a lalo, ae sau sole. Ni ua ka vaai i peka le mafiafia o lau gutu. Ona o le a? O le mimita. Ioe, o le fia iloa. O le fia manao ia tilotilo mai isi tamaiti aoga, oka, sole, leaga lava le tamaitiiti atamai sole ma le lima i maa. Ioe. O le uiga o lau ia faamatalaga, ua tuuavanoa tele le Tulafono. Ioe. A fai atu moliaga e le Matagaluega o Leoleo, ae avatu i tai, ave e fai mo le, ave e fai latou aoga na tai, tai fia, tai 3, tai 4 vaiaso ina ia fuatai ai se taimi lelei, se mafaufau lelei. Ae faafefea meatotino tagata ia ua faaletonu? O ai e totogia? A, faafefea faleoloa o nai aiga la e fai fai tai taulaga? Faafefea le ulo keke puaa a le isi aiga la e faatau e maua ai se tupe mo le aiga, a o lea ua alu le alā ma ave, salalau solo i tai? O ai e totogia nei mea faapenei? Talofa Lance, malo le soifua manuia. Ioe. O ai o le a totogia nei mea? Ma ua tatau ona fai se ai. Ioe. Ia na o se faatupu manatu. Ia ae leai se agaga e faatonu i le tulaga i le Tulafono. Ae ua tatau lava ona fai se ai o mea faapea. Ana ua fai moliaga, ua taofi mai le toe alu i le aoga, ua leva ona uma. Aua o lea ua ta le toe iloa atu lava. A, pei na o se mea foi lele agaga pei lava e selu faamomoe i le isi pito lota laulu i le tala foi lele lea na fai. E maua loa oe. Talofa e, lea ua faatasi mai si ou tuafafine ia Anastasia McFaul. Malo le soifua manuia. Ia susuga i le alii aoao ia Timo ia Laolagi, ia Futa mai Amerika Samoa. Ioe. Anastasia, ia, lea ua ma faatali atu ma lupe matasila i mitiafu foi o le tatou polokalame. E alu lea tonu lea tau o le aisi. Ioe, faafetai faatasi mai. Ioe. O le tulaga lena lea e fai ai sau tala. Ioe. Ua ova le tuuavanoa. Ua ova tele le tuuavanoa. Ua ana faapea e avatu faataitaiga, 16 tausaga o le tamaitiiti lea na maua atu i tauaiga. Avatu loa fai le moliaga. Ave i tai i le faamasinoga, fai mai le iuga a le faamasinoga. Tele o moliaga ia na i ai, sa leai ni faasalaga faafalepuipui. Ae ana faataitai na ave le tamaitiiti lea, le tamaitiiti mimita lea, e ave e tofo i le olaga falepuipui, ailoga e toe mimita. Ailoga e toe mimita aua e avatu aoai lelei mai e pagota matutua la i le falepuipui. Ioe. Ailoga e toe mimita. Aua foi lea na alu atu ma lona sitaili malo vale lea, ae alu atu aoai mai e nai tamalii matutua foi, ia, ua soli le Tulafono. Ae o le latou galuega lea pe a avatu tupulaga laiti ia, e toe aoai faalelei mai lava oe i uta i o i le Tanumalala. Ioe. O lou na vaivaiga, ua fai si tuuavanoa tele o le Tulafono. Ana ua fai se ai a faatulaga lelei, o le maua oe na e faamisa i le taulaga, loka oe. E leai ni faamasinoga a alu atu lava oe, a taofia seia oo i le taimi e lau ai lau faamasinoga i Mulinuu. Ioe. Se i tilotilo ifo ia ou matua i le tulaga faaletonu lea na e faia. E lagona le faanoanoa i le fetogiai o o ma'i, fetogia'i, o tigifagu, o upu e lalafo. Ioe. Ae a oo i le Aso Sa e sasao i luma i le i lau faipese. A oo i le Aso Sa e muamua i luma i le laina e talia le faamanatuga pe talia le tino o Keriso. O a ia ituaiga mea faavalevalea faapea? E tau ai maa le vaiaso ae muamua i luma o le laina e alu e talia le faamanatuga. Soia ia le ola tau faavalea i le Atua. Ioe, o le tulaga lena. E lagona lava le faanoanoa. Ioe, ua tau foi ma nai pule aoga ma le aiga faiaoga. Aua o lea ua fai atu lau tala lea, a o lea o le a lafi ai ma le isi faiaoga o lea e fiafia i mea ia. E le mafai ona sese lau tala. O lea ua ou fai atu nei le tala lea ua tau ma nai pule aoga po o faauluuluga o aoga ma le aiga faiaoga. A laga la e i ai isi faiaoga e fiafia e tulei le mea lea o le o e fusu. O le o e fusu. Na le susu atu laia o lau susuga i le faiaoga e te alu e te pito i luma. A ua faapito i luma tamaiti. Ia aua o oe le isi tagata e aluga i lau gutu pe a faapea o lau sitaili lea. Ioe. A faalogoina e le aiga faiaoga le tulaga ua amata ona pei e aliae mai faamatalaga ia i totonu o aoga ma tulaga i fevesiaiga ia, faamolemole, faamolemole, se i tou alolofa ifo i fanau. Ae le faapea o le tou tausolomua le tou o ifo e fai le faaosooso le tulaga i fusuaga. E leai ni tou tupe e totogi ai meatotino a tagata e taei. Taei tio ata o pasi, taei tio ata o taxi. O upu e felafoai, leaga nai faleoloa i tai ma pisinisi a nai tagata. O lo ka le maua taitai lava. O lo ka le maua taitai lava. Se i faamatuai faamafola ai laka po i Mafigifi. Ese le leaga o nei tamaiti sole. Ese le leaga. Nai matua o lo o usu le taeao, le malulu o le taeao, e susu atu lava le auala savali e alu i uta i le maumaga, i le sau. E susu atu lava. Ioe. Le taumafaiga o le maumaga aua le tulaga i lou pili aoga. Ioe. Nai tinā e usu le sami le malulu. O e fai kuikui. Ioe. O e fai mai nai figota e ave faatau. O e fai mai le limu. Aua lau meaai i le aoga. O lou pasese. A o le a lau mea lea e fai? E te le o tali i lou tamā ma lou tinā i se tali lelei. Ioe, ua e tali atu le tulaga i le matautia ma le ogaoga o le mea ua oo i ai lou soifua. Ia, i lou talitonuga e seasea e maua ni fanau a ni aumaumea i tai o. Ona o le a? E piki lava e latou taavale e le o i taulaga. E piki lava e latou taavale. Ioe, e piki lava e latou taavale. Ia, ae tatou nei le aulima vaivai, usu nai matua i le faatoaga a o lea e te alu e fai lou tulaga mimita. Ia ua na o se tuualalo, alolofa i matua. Saili se lumanai lelei e te toe tausi ai si ou tamā ma si ou tinā, ia ma faaauau lau tautua pe a faamanuiaina oe ua manuia lau aoga. Ia o se tuualalo lena. Tatou faasee i tulaga i faigafaiva, lea ua toalua ua maimau le soifua ona o le tulaga le le tulaga foi lea i le le tapena lelei. Aua foi le naunau i le i'a, pei lava o upu a le atunuu, ia, ae masaesae ai le upega. Aua ne i o tatou gaugau i le oa, ona o lea e te vaai atu i le feilafi mai o le i'a, i ogasami eseese o le atunuu, ia, ae afaina ai lou soifua ma maimau ai lou soifua. Ia o ai la o le a faaauauina le tulaga i le tausiaina o lou aiga? Ma afai e te faalogo atu o i ai se aafiaga o lou soifua maloloina e te le o malosi, o le a le mea o le a liga e alu e te fagota? Ia le faataitaiga, afai e te faalogo atu e te taletale ma e fulu, e matuai le aoga oe i le tulaga lea o le maulu. E matuai le aoga oe le tulaga lea o le mauga. Aua o le mea sosoo, o le le au o le manava. Ioe, o le le au o le manava. Ia avatu ai faamaisega i nai aiga, i nai tinā, ia po o nai taitoalua foi o i latou foi, o i laua foi ua maimau le soifua ona o le tulaga i le naunau. Ioe, o a ni tulaga o e naunau i ai, vaai muamua oe i lou saogalemu. Vaai lou saogalemu. Ia e alofa muamua i lou aiga, o lau fanau, o lou toalua. Ioe. Aua e te naunau i mea na ua folafola mai faapea, ia, e tai 500 le tatou saoga, e tai fia tatou pusa apa. Leai. A oo atu lava le taimi o le tusaga e le i maua, la e silafia e le Atua, ua le maua. Ae le o le fosi ai ma le alu ai o lou taimi e te agai ai le, e te alu e fai lou faiva, ia ae mulimuli ane ua tupu ai faalavelave. Ia ua na o se tuualalo. Ioe. Tatou see mai loa i le tatou rate lea na alu i Lotopa. Lea foi sa talanoaina i le tatou polokalame o le Tautai Ae i le afiafi ananafi. E fai si tulaga tele o fesili i le mataupu lea. Ioe. Ona o lea foi ua aafia i ma le cornflakes. O le a le igoa o le mea. Cornflakes, le mea foi lele e ai le susu. O le tulaga ogaoga lena. Aafiaga o le conflict of interest. Lea e faaauau. Ua leai se vaipagoa o galuega a le Malo, o galuega i so o se mea, e le aafia mai ai mea ia. Pe aafia mai mo mea o sootaga vavalalata. Ioe. Ua leai se vaipagoa e le oo i ai. Le maua faamatalaga, e matuai le magu... Ia, ua tatou iloa uma lava. E loka loa le tagata e maua i aisa, faatoa iloa lava pe tatala pe leai i luma o le faamasinoga. I luma o le faamasinoga. Ae a le tulaga i le tatou osofaiga lea na alu i Lotopa? Toatasi le tamaitai o ia e ona le fale, ma alii e toalua. Ioe. Toatasi le tamaitai o ia e ona le fale, ma alii e toalua na maua i le osofaiga lea. A o le a le mea na tupu? Toe tatala ai lava i tua le tamaitai. Ioe. Ia o le a tatala i tua na e ova. O le a tatala i tua na e ova. Ua tuai tele le fesiligia, aemaise e toe fesiligia ai leoleo o lo o galulue. Faaiuga fai a i latou o lo o saofafai mai luga. O ai le ula aisa e umi ona taofia, a o ai le ula aisa na alu atu lava tatala i tua? Pe ai ona e fai le pisinisi? Ioe. Pe ai ona e te aiga i ai? Pe ai ona e nonofo lona uso ma lou uso? Ioe. Vaavaai ai. Si tamai Samoa winti ha. Si tamai Samoa menti menti. Ioe. Ia la faafefea na fai pupula mai faapena tulaga i ngā mea o le silasila le atunuu. Ioe. O le sisila atu fofoga o le atunuu. Ia aemaise o le silafaga a le Atua po o le tatou Matai Sili. Le a le mea na ala ai ona toe release le fafine lea? Tatou o i upu mama, po o upu ua uma ona faataeele. O le a le mea ua ala ai ona toe release le fafine lea? Ona o le a? E i ai sootaga ma i latou o lo o umia tulaga maualuluga i totonu o le Matagaluega. Ioe, matuai makila. Ia, ae aua le soge atoa lena matou. Ia, lea la ou talanoa. Le soge atoa lena. Toeitiiti leai se isi ou te le iloa i ina ia Faleata atoa. Ioe. Mea foi la lena e faigofie lava ona ou pupula i sootaga nei. Ona o lou uso e nonofo ma le uso o le maitai lea, o le gatonu lava. Ioe. Ia la a fai matila mai ngā mea o pupula atu maka. Se i matou moʻiʻini, toa sao la i o tou mea ngā. Lea foi sa maua le tala, sa alaga lava a ia taulelea ia toalua po o alii e toalua sa maua faatasi atu i le osofaiga lea. O le a le mea o le a ala ai ona tatala le maita'i lena ae loka ai lava maua, ae le tatala uma matou na maua faatasi mai? Ioe. O le a le mea o le a ala ai ona tatala? Ma o se tulaga le lelei tele, le aafia ma le faaauau pea ona maua pe alu osofaiga ae maua atu ai le itupa lea o tamaitai, tinā, e mataga. Ioe, e mataga. O fualaau faasaina lava ia, a alu atu osofaiga a le Matagaluega, ua alii, aua. A o le maua atu ai ma oe le teine, a, ia, tiga e leai se toalua a ua fai le fanau. Tiga fai le toalua e ulaula mai le toalua i le isi pito ae ulaula atu le fafine i le isi pito. I mea faapea, maimau le taimi. Maimau le taimi. Ma o le taimi e te aafia ai mea ia, e te fiu e toe toso le auli, e le toe maua se mafolafola. Ioe. Leaga o le mea pito sili lea na numera tasi, a, i le tulimatai e le atunuu, o le tulaga i mea nei o fualaau faasaina. O le matuai mataga, a o le leaga foi ia o le faatinoga sa fai. Ioe. Toe tatala ia i tua. A, ae le fai tutusa ma isi tagata sa loka atu. E i ai foi tamaitai sa loka atu, sa maua mai i isi osofaiga a le Matagaluega. O le a le mea sa i ai? Sa ave i luma o le faamasinoga se i aumai se tali. Pe talia le tatala i tua i ni tuutuuga, a, pe faaauau pea ona taofia seia maea taualumaga o le mataupu. Sole, e mataga. E mataga. Ia a le mataga, o le matuai mataga. Ioe. Ia a le mataga, o le matuai mataga. Ia, aua le toe fai pupula ni mea. Fai moʻiʻi. Ioe. O lea e tapuaia e le atunuu lana Matagaluega. Ae afai o le faiga lea, ma o lea la u faapea sao atu lava, e le o leoleo uma e au i le mea lea e manao i ai taitai. Ioe. Toeitiiti lava 70% po o le 65% o malu o le Malo, e le au lo latou finagalo i se faaiuga e fai e se taitai. E le o amiotonu le faatinoga o ana faaiuga fai. Ia, ke le faapea la ua fai atu po o e taitai. A o mea lea e tutupu i totonu o le Matagaluega, lea e faavae ai se manatu. Pei foi a o totonu o aiga. Afai e afe le aofai o lota aiga, e le o le afe uma na e lagolago ia ita. Ioe. E le o le afe uma na e lagolago ia ita. E ese e i ai foi lava i latou e le fiafia ia ita. Le lalafi mai tua o fake page ma fai mai o tatala. Ioe, o le vaai ai, mageso ai fua ma lou ulu. Ioe, tulaga lena, faamolemole se i seu silasila. Ioe, se i tou seu silasila. O lenei e nofonofo atu le atunuu ma taputapuai atu. A ua foi ne i aveifua tulaga i tamaoaiga, e fai o se alofaga pe fai o se mafuaaga. Le upu sao lea. Aua foi ne i avea le tamaoaiga e avea o se mafuaaga o le le tonu ai ona faatino tiute e pei ona totofi ai outou tou te galulue ai. Ae momoli lava le faamalo i outou galuega. Ioe. Nisi o taimi ua tonu ma faamaoni, o le tele o taimi ua le tonu. Aua ne i galo ia te outou, o lenei e faasasaga atu le atunuu. A, afai na o le 2,000 le aofai o le Matagaluega, o fea la o i ai le isi fia sefulu afe? O fea o i ai le 100+ afe o tagata Samoa? A lea e tilotilo atu. Lea e tilotilo atu. Ia, na o se toe faamanatu, tautuana le tulaga i le faatinoga o a outou galuega po o outou valaauga. Afai ua fail matou ia po ua fail lau ia, ia malilie ia leaga o lea ou te sau ou tilotilo atu e manino lau vaai atu i tua. A, aua la tou te aumaia le fail lena, a, e aumai e fai ma mea foi lele tou te faapea mai ai, o le a le mea, le a le feau e ala ai ona tautala fua? Oi tele. Ia a le tele o le matua, o le matuai nuu o tele o le, o le mea, o le mafuaaga e ala ai ona tautala. Ona o le a? E i ai mea e le o tonu i lata ita vaavaai. Faapena le silasila a le atunuu. Alofa moni, faafetai faatasi mai. Agalelei lava le Atua i lau pitolaau foi o le logologo puialii o si o tatou atunuu. Ioe, o le tulaga lena. Aua ne i outou faapea e le o tilotilo atu le atunuu i tou mea na e fai. Ma aua foi ne i outou manatu o le toasefulu lea i totonu i le faiga o le faaiuga lea, e au uma ia te oe i lau faaiuga na e fai. Le iloa pe uma ifoga, e toafitu e le fiafia i lau faaiuga sa fai. Ae ua na o le toatolu, toafa ia te oe, pe toalua toatolu ia te oe, tagata sa lagolagoa lau faaiuga sese sa fai. So o se Matagaluega. Po o ai lava se Matagaluega, a, ia aua ne i galo, ia aua ne i galo, a, o tatou o Samoa laalaa i luma. E leai lava se taimi o faapea atu o Samoa laalaa i tua. A o le mea lea e i ai, e laa i luma le atunuu ae laa outou i tua. Tautuana, ioe, tatalo pea i le Atua. Le atunuu pele, ia o tatou tatalo pea i le Atua. Ia foai lagona lelei ma manatu lelei. Manatu lelei lea faatasi mai. Ioe. Foai lagona lelei ma manatu lelei i auauna o lo o galulue i so o se Matagaluega a le tatou Malo i Samoa nei, ina ia faatumauina le alofa moni. Le alofa moni. Ioe. Ma ia faatumauina le faamaoni i o latou tautoga e pei ona i ai. Ia o le tulaga lena. Ona o lea ua tapisa nei, a, ua toe release i tua le faipisinisi, ae taofiofi i totonu le toalua na maua i le fale o le faipisinisi. I le fale o le faipisinisi. Ioe. Ia e ifo lena upu o le faipisinisi e fai ma alofaga o le Tulafono. O fea le mea o vase mai ai le Tulafono? A e faipisinisi, e le mafai ona taofia oe na o le avatu lava oe nei, fai sau faamatalaga tatala oe i tua. E! Aua tou te fai pisinisi i totonu o galuega a le Malo. A ua fia fai sau pisinisi, alu e fai sau laisene pisinisi. Ae le o le o le tou fai pisinisi ma tagata fai pisinisi i galuega ma le faatinoga o galuega a le Malo. Ia, tatou see mai loa i se talanoaga i se mataupu mulimuli, ona o le le i ai o se tatou polokalame i le aso ananafi, ona o lea sa i luga foi o le polokalame le Tautai Ae, i luga o le tatou alaata o le Blue TV. Lea ua maua le avanoa lelei lenei, a, o le malie ia. A, se vaai leitio tetele, fai mai o leitio tetele i Ausetalia. Le Maota o Samoa, viiga o le Atua. A, ia po o ka Malo i le faafaafine na le ma lona toalua faapouliuli. Ia la la u toe tali atu i le tou talanoaga ma Lealailepule. A, ma e le talia foi ni vai. E le talia ni vai e le isi ulupo'o le isi ulupo'o. Ioe. E le faapea a tautala mai ma faaleaga mai, e atagia i saunoaga a le faipule lea, le vaai maualalo i tagata. Ae le iloa e Lealailepule, lea la ou fai atu sao lava, le iloa e le faipule lea, e le toe sao mai le palota i lau pega lea na tape atu ai. O le a mimilo sao lava e kota le ki i lalo. E le toe sao mai. Ioe. Ia la e faapefea ona sau e faaleaga o matou tagata palota? E mafai faapefea e se sui faipule po o se sui o le Palemene ona sau e talanoa mai luma o le atunuu, faaaoga mai le leitio a le au malaia lale, e sau e faaaoga mai e fai mai ai, ia o a ni mea o e maua? A, fai mai e le fia talanoa ia te au pe a talanoa ia te au pei o talanoa i uli. O a ni mea o e maua? O a ni mea o e maua? A, o lou tamaoaiga i le lalolagi nei, oe lea le faipule o Faleata numera 3, o lou tamaoaiga i le lalolagi nei, o le lapisi i le lagi. Ioe. Aua foi le vifoa lou tofi faipule ma mea foi lele pei e la tau e foua ai le tapuaiga a le atunuu. Leai. E leai lava se tali pupuni o au tala na e fai mai. A, ma e leai foi se isi e taofia le isi tagata soifua mai le faaii loa o le solomuli o le loli i le isi tagata soifua. Ioe. Leai se isi. Ioe. Oe foi la nei e faapea e te tua i le Ofisa o Leoleo, leai. Tali atu i lou valea na e fai mai. Ioe, aua le tuufaua. Aua le tuufaua. La faafefea e alu e aumai le tala, le tala atanoa e aumai e. A, e te lua malamalama ma atanoa e tu ai lua ulu i le mea na. Vagana o lou alu atu lava fai lau tagi i le Ofisa o Leoleo, avatu ma oulua. A, aua. A ua magogi le nofoa o le faipule, po ua magogi le nofoa o le Palemene, e le o se nofoa o le tou aiga. Ma e pule matou tagata palota. Ioe. E pule matou tagata palota. E le o se nofoa o le tou aiga, e le o se nofoa o lou tama, e le o se nofoa o lou tina. O ai e pule? Matou nei tagata palota. Ioe. Matou nei o tagata palota. Na tigaina nei le matou aiga e lagolago lou tulai mai a o e sau i le tautua Samoa. A o lea pei e te sau e faatusa matou i taifau ma a mai ae talanoa i toeaiina lea au pei o la e talanoa uli. A, ia la vaai la ae tape oe i lalo i mea uli. Lea la ua fai atu sao. Ioe, e le alo lava sau tala ia oe. Ea, o fau oe i Niuamea. Fau oe i Niuamea. Leai, ta te tutusa. E fai lou agaga, a, fai lou mafaufau, aua le toe faaaoga. E te manava mai ou puisu, e te le manava mai tua o lou muliulu. Mea na e ala ona ou fai atu. A, ia. Fiafia o lea na matou palota ina ia e tulai mai. Ioe, aua. Lea ua ou fai atu le faipule lea o le matou itumalo o Faleata Nu.3. Afai o lau saunoaga lea na fai i luga o lau le tou leitio lea i Sini, ia lea ua ou fai atu ia te oe. E leai, leai se isi e taofia le fai atu o sau tala ia oe. Ma e le o faapea mai le Tulafono e sa ona fai sau tala i le faipule. Leai. A valea le faipule, faatonu. Ioe. E le vifoa le tofi faipule e faapea mai ai, ua sili atu na ia i loo tagata uma o le lalolagi. Leai. Leai ni tagata pito sili, a, pito sili na pepelo, tai pei o le ituaiga faipule faapea. Ioe. Lena ua ou fai atu. Aua e te soona sausau. Vaai oulua ma lau tama o Akanoa i te ua ua omai loa tatou taaalo i luga i mo mea o talanoa faapea. Taaalo. Taaalo i issues, taaalo i faaaliga o manatu. Ae le o lou sau pei e te i vaai oe o te omia, o te omia le palaka e te le toe sao mai le palota o le 2026. Ioe. Talanoa atu le Faleata, o le Faleata moni lava na tanu le puke i Faleata. Aua. Talanoa atu au o le Faleata, faalava atu ai i le itu i sisifo o Faleata lou puke e tau i o le amataga o Faleata. Ae aua le soona sausau mo le tagata e le e le pai eleele, e le pai suafa. Ioe. Lea ou te fai atu ma le ava. Lea ou te talanoa atu ma le ava. Po o le a le fesouaiga lea e i ai, leaga e tumu au i le faaaloalo o le itumalo, o le igoa o le itumalo lea e te alu ma oe. A lea ua ou fai atu ia te oe, faipule lea o Faleata Nu.3, e le o i ai se mea o vase mai le Tulafono o faapea mai, e sa na ma na ma i se faipule. Leai. Leai. Leai ma se mea o vase. Se vaai ke faitau Tulafono. Leai ma se mea o vasea mai i Lea e fai atu ma le ava. Ioe. Lea e fai atu ma le ava. E leai ma se isi e taofia lou taofia o lau taavale i le ala taavale lea e masani ona e kami atu ai. Ia ona ou fai atu loa lea ia te oe e inu se kaki ma. Ioe. Fai fuafua mai. O le tofi lea e te i ai, e te faaali lou faaaloalo ma lou mamalu. Po o le a le maemae o le atunuu, po o le a le tulaga i fesouaiga o lo o i ai nei, e fai ma le ava. Ioe, e fai o oe o le tagata mamalu o le itumalo. E fua faapena lau tofa. Ioe, ae le o le alu faasauea. Io oe se sifi. Oe se sifi. Ua fai ni au tifaga ua e sifi mai ai. Aua. Aua. Aua le talanoa i le upu na oi i te ua ou fofola atu le mea na lalau ai oe Tuilaepa. Ioe, o le Big D na. Na lalau nei oe e le Palemia talu ai a o oe i ai i le Tautua Samoa. O ai na mafatia? Mafatia le matou aiga atoa i Vaitoloa. Ona o le a? O oe o le matou sui i lena taimi. Fai matou te nonofo ia Faleata i Sisifo, Faleata i Sasae, ae na matou omai lagolago oe ona e le i faia ni matou faiga palota i lena taimi. Na felafoai le tofi. Uma le tofi o Vaimoso me'i mai i Lepea. Uma Lepea me'i Vaimoso. Na matou omai faaaoga le matou palota ia te oe. Ae aua la e pei foi lele ua e maua a, maua, maua loa mea, a, pe ua ai ulu tuanai taisi. Aua. Te ua fai atu sao lava. Aua le ai ulu tuanai taisi. Ioe. Na. Aua le, e leai se, se, se vaega o le Tulafono faapea mai, e sa ona fai sau tala i le faipule. Leai, tatou talanoa sasao lava. Tatou talanoa sasao lava. Ioe. E la faapefea ona e saunoa mai faapena lou pogaua, o ai oe? Fai mai a e talanoa ia te au e talanoa mo mea uli. Aua. Lea ua ou fai atu ia te oe. Lea ua ou fai atu ia te oe. Vaai oe i te ua ou taofia lau taavale i le aualatele na leaga laia. Na e iloa loa laia lea po o ai sao le tagata lea e talanoa atu ia te oe. Aua le soona lafolafo faapena. Vaai le tou le mafaufau na ma le tou ma le ma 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 tou faamatalaga sokalafo na. Na la tau na ova. E lelei lava la le fai foi lele i le tou va faapolokiki ma isi faipule, ona e i ai Tulafono. A o le tou fai mai lea i tua i tagata laukele, ia, lea la ou fai atu. Ioe. E leai lava se ki taofi o le mea lena e te manao ai. Ioe. E leai ma se isi e taofia au mai le mea lena e te manao ai. Aua. Aua le fia ulavale e le i pe se moa i lau ote. Ioe. Aua le fia ulavale e le i pe se moa i lau kogi. Aua le le mafaufau. A faalogo atu ai le te saofai i le nofoa na filifili e matou, aua e te le mafaufau. Vaai lou le mafaufau na e fai i isi, e pei lava e sese le mea lea la e faatutu mai ai. Ia, aua, e le talia oe ni vai e le aiga lenei ma tagata o le aiga lenei. Lea ua ou fai atu ia te oe. E le talia e le isi ulupoo le isi ulupoo ni vai. Ioe. Oe Atanoa, ma au lafoga faatalitali i le taimi ta te feiloai ai. Lea ua e, lea ua lau e pasi le tala i lau tama lea Faleata numera 3, faipule. A, faapea o lea ou te feloai i lau taxi ona mo mea o drugs ma mea faapena. Ia, ou te mimilo atu taeao i lou fale. E leai se isi e taofia au. Ioe. Ia e lafi lilo ai. Ia e lafi lilo ai i au tala ia ua fai. Ioe. Ia o le a fai atu le lua loto leaga. A, le fai atu le tou loto leaga i lau galuega lea e fai. Ae lagitina le loto. Ua oo se alofa faapea o tagata ia outou. Ua oo. E ala ona le alofagia outou tagata malosi tou pepelo. A ua fai atu. A o faafofoga mai le faipule o le matou itumalo Faleata numera 3, ke le talia oe ni vai. Ma ou foi le vifoa le upu faipule e fai ma mea e talipupugi ai molemole. Oi loa. E le aumaia le tofi faipule e talipupugi ai le tu'i e le tamaitiiti talavou o le gutu o le faipule. Aua le le mafaufau. Aua le le mafaufau. E le o ni vale tagata ia e nonofo atu i tua. Aua le le mafaufau. Ioe. Lea ua fai atu. Aua. Aua le fai uiga le mafaufau e atagia ai molemole faasausili. Le fai lava ma le ava tatou mea. Ae la tau ona avatu le ava foi lele ma mea e pei ua Pei foi lele ua pei ua la tau ona ova ai lou le mafaufau. E le o se nofoa o le tou aiga e te i ai. E le o se mea a le tou aiga. E le o se mea a lou tama ma lou tina. Mea na matou filifilia. Nofoa na matou filifilia. Ioe. Le ugaalii le sigi, e te lua malaia e faavavau. A na ua fai ma fetoi. Ioe. Oe lea, Ageluu, na e sau nei Samoa e lafilafi, ae faatoa e alu atu nei e pisa mai luga o le polokalame Pulotu. A? Na e sau nei Samoa e lafilafi, ae lea ua e alu atu nei e pisapisa mai luga o le polokalame Pulotu. Ia. A ua uma ona ou lapatai atu ia Pulotu i tua i le Messenger. Ioe. Ia la oso faalala lau fasi ia te au. A na e sau nei Samoa, o le a le mea na e le sau e sue au? Ma au na ou fealuai solo a ma, a, ia, a. Oe Atanoa, lea la ou faatalitali i le taimi ta te feiloai ai. Ioe. Lea foi ua ou tapena, a, le ta feiloaiga. Au lelei. Ioe. Te iloa le ta feiloaiga lena. A, e, o le ta feiloaiga lena e ai supo ai oe. Ioe. A ua fai atu. Aua, aua le avea le, aua le avea le maualuluga o tou tulaga i le Malo ma mea foi na e pei tou te fuaoa ai le atunuu. Leai, aua, tuu, tuu. Tausi le va lelei. Ia iloa e mo le faipule tautala. Faipule na Faleata numera 3. Ia e iloa tautala i le atunuu. Ioe. E le o ni tu gamaseaga mo se faipule e alofa i le itumalo. Mo le sau e faatau le atunuu. Ioe. Sau e faatau le atunuu. Fea la o iloa i sou atamai? Ah, mo le faipule atamai. Po o le a le lalafo a le atunuu, o le gā ma lenei, o le gā ma lenei, e nofo lava ia i lalo. Tasi lava le upu a le atunuu e fai, talofa e. La e fai atu tala, la e nofonofo. Ia, o le mea lea na na maua o sina faamatalaga e puna mai. Ia, lea ua e faia mai le tala atanoa sa fai atu ia te oe, e oso mai loa fai mai lau saunoaga lea. Leai, Limoni, e i i e le solomuli o le loli o oe. Aua, aua le, aua le soona sausau. Ioe. Fai mai fia me kele vale ae le valea uma. Ioe. Kele vale ae le valea uma. Ma e leai lava ma sou popole e fai atu sau tala ia te oe. Leai. Leai ma se mea o faamalumalu mai sou popole. Ova. Ova lou le mafaufau. E la ke aua, au kala mai lou gutu ae talanoa ia te au, talanoa mo mea uli, talanoa i maile. O oe se maile. A iloa le o oe se maile, le o au se maile. Ia, nga ua fai atu, tatou e lelei lelei lava e, na o aga fagasao le mea. Ae a e fia ulavale la, ia, na e sau la le fai le mea na e te manao ai. Le atoa lava se minute. Le atoa se minute. Vave a. Tausi lelei lou mamalu faafaipule. Ua tauvalea le itumalo ia oe. Tausi lelei lou mamalu faafaipule. E le ni itumalo ni vale lea e te i ai. Fiafia ua e pai. Le o matou ni vale. Ai lau saunoaga lea na fai i luga o le tou TV lea, la tou leitio o le au malaia ia. Tapena ifo la i ai. Tapena ifo i ai, po o ai e muamua atu. Pe muamua atu le Tulafono, pe muamua atu le ambulance a le falemai. O le fai sooa. Fai au sikaili nai i tagata e te iloa e sao ai, o au e le sao. E le sao. Ioe. Na ou fanau mai loa ua manino lau. Na ou fanau mai lava ou e, a, le a le mea na e ula vale. Ioe. Ula vale. Ia, na. Tatou talanoaga lena i lenei afiafi. Faamalulu foi i le atunuu. Ia, matau mai foi, a, leai. Talanoa sao lava, sao ai se mea. Leaga ua fai si mamafa o le lafoga a le faipule lea na fai mai. A, e le faapea la e aveifo le upu faipule e pogi ai le tala lea na fai mai. A talanoa ma ituaiga ia pei o au ma talanoa ma mea uli. A, mafai ona e lafo i lau fanau le uli. Ia, Amata mai te lau whanau. E lou lou saupi e ke. Ha ha. Fuli. Ia, tulaga lena, le atunuu pele. A, aua ne i tuufaua ituaiga tagata faapea e fai lafoga nei. Ma e aua foi ne i o, o au lau moni lava le fai atu, e leai, leai lava ma se tulaga o so'u fefe ou te talanoa atu i le mea lea. Ioe. Ma e ou te le manao e tuu umi i totonu o lou loto, leaga o le a pupuga, pupuga, pupuga. E tasi lava le pa na aumai na, ia, le iloa pe lofia atoa Vaitele. Ioe. Tulaga lena. Faafetai ua pai. Faafetai ua pai suafa pai fanua. A o lou faasinomaga, leai. Aua la e te eueua molemole, a, tulaga o mea faapena. A ua fai atu ia te oe. Ia, tatou. Ioe. Vai e, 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 e le valea uma aiga ia e fai au sikaini. Uma ona e lalau le valea o le atunuu ma le vaivai o le atunuu. A o lea pei e te sau foi lele. Leai la, e mumu ai moli mumu. Faamalulu i le atunuu. Ia, po o le a foi se tou faafofoga foi i lenei vaega o le afiafi. Ioe. Onosai lava ona o le leo o sau polokalame ananafi ona o le tulaga i luga o le tatou polokalame o le tautai ae. Ioe. Aua ne i o tatou faasaoa le ituaiga talanoa lea e talanoa ai, ae aua le faipule le mea. Ioe. Ia. Lau tapena e ave lau tusi i le Palemene, ave i le Fofoga Fetalai. Tatou nei e nofo atu i tua, e i ai le tatou aiatatau tatou te tusi ai i totonu o le Fofoga Fetalai. Ioe. Ia. Na. Tatou te tusi i le Fofoga Fetalai. Ave upu ia. Ni upu ia tautala ai ni faipule. Ni upu ia e fai ai ni faatusatusaga mo ni faipule. Mea le iloa ai mo le faipule faavalevalea. Ah, e le o le lelei la o le ganu, ganu, a mo le faavalevalea ua mafiafia. Fai ma lau ma lau tagi i le ofisa o leoleo. Se i se i aumai le gutu e faasao. Se i aumai le gutu e faasao. Ya, a e maua mai atanoa, alo mai. Alo mai. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Faamalulu lava i si o tatou atunuu pe a a le a foi sa tou faafofoga ua siisii se faamatalaga. Aua ne i tatou tuufaua, pei lava ona ou fai atu, aua ne i o tatou tuufaua tagata faapea. E le i faitasi, ona ua leai se isi faanotonuga. Ioe. Leai se isi faanotonuga. E leai la e sese lava le faleata lea e fai ai ana mea. Se vaai i le lafoga foi na fai i si toeaina o Toleafoa Vui Masinamua. O le toeaina lena seiloga e uu vae tulou ae toto i lalo le ulu i le eleele. Ua laki, ua laki lava le toe vave i si toeaina o Vui e. A. Ae na matuai taavili a le lamaga e aiga o Vui. Tulou. Ua laki le toe faapea atu o Vui i ona aiga, ona tauaiga, o tamaiti o lona aiga. Malilie ia, si ou aiga pele. E ui ina tiga faamatalaga ia na fai, leaga ua poto e alu e toe popo si toeaina i totonu o le Ofisa o le Immigration. Poto e toe alu e toe popo si toeaina i totonu o le Ofisa o le Immigration. Ia ma faasoa ai ma si toeaina o Vui. Mai Vui e ui ina oona ma tiga upu. Taga toe alu toe popo ma faatoese ia Vui i totonu o le Immigration. Sese la le tagata lea e te fai i ai. E sese. Ioe, fai mai le fale soso atu le isi laiga paluni la le kalaka. Pe le o, pe le o le laiga paluni na Amelia. Ioe. Fai lelei lou tulaga faafaipule o lea matou te tapuai. E oo i lau mataupu lea o lo o agiga ai lou suafa i le mataupu lea pei ona maliu ai le tamaitiiti lea Vaitele. E ala ona ou pisa soo i le mataupu lena, o lea matou te tapuaia lou alofaiva i le mataupu lena. Ma le mea foi lena na ou fai atu faamavae. Faamavae, faasee ese. A manuia tatou faamoemoe, e te toe foi lava oe i totonu o le nofoa o le tatou itumalo. Ae le o lou sau e faatau le atunuu. A, leai, fai lava mea agai tagata foi e fai atu ai le kea mai. A o lou fai mai lea ia te au, leai la, e sese. Lea ua ou fai atu e te oe e sese. Vaai oe nei te ua e vaai maualalo ia te au ae te ua tulaga lena. Ioe. Ia. Atoaga lena tatou talanoaga i lenei vaega o le afiafi. Faafetai tele i le atunuu le lava onosai. Faamalulu foi i outou finagalo, po o le a se gagana ua paopapa, e faapena lava lenei soifuaga. E lelei lava le talanoa sao, a, aua ne i, aua ne i pa i tua se mea i, a, i tua atu o le puipui lele. A, lafo uma mai mea i luma i tatou talanoa ai. Ia, ioe, o le tulaga lena. Se i o tatou vaavaai atu i ai, po o le a le tulaga o le aiai. A, aua ou te le, e, sole, e sao ai lava lau tala lea na fai atu muamua. A, e salalau mai e le isi, e le isi alii la le lou faavalevalea, a la ua uma ou fai atu i ai. Ou te faavalevalea, a ou te le valea. Ou te faavalevalea, a ou te le valea. Ioe. O e la nei e sese i lou faavalevalea, ae galo ai ia te oe. A, ia. Ia, le atunuu pele, faafetai le mafuta mai. O a ni faamatalaga ua fesiitai i lenei vaega o le afiafi, o lagona lava ia lea o Kota. Ona o tulaga i faamatalaga foi e tatau lava ona ou tali. E le tatau ona tuufaua, e tatau ona ou tali. Ioe. A o le fake page la lele a Losa, Losa Palaaai lele ua le toe sau le SSIG a ua sau tua i, a, ia talofa e. Alu e toe fai lau tusitusiga. A, o i ai nisi o lagolago i lau tusitusiga, o le tali leai. A, se vaai le aiga e pi o ou maka. A, e te fia vaai la i lafoga a le atunuu e fai atu ia te oe. A, aua. A na toa lou loto e te sau sao au e te talanoa. O le a se mea o e le fiafia ia te au. A o lou alu e te tusi mai tua faapena, ia, talofa e, talofa e. Fai atu lava mea na e pupula mai ou maka. Ioe. Pule, Losa pule tu'i a. Sili le tu'i te ua tu'i e se isi oe. Ioe. Ia, o le tulaga lena. Ioe. Asuasu vai malu puega foi mamalu o si o tatou atunuu, nai tinā ma nai o tamā matutua, o nai a tatou uo ma paaga a faifeau o lo o tauasuina le ipuvai o le ola i so o se fatafaitaulaga, faamalulu i lo outou finagalo. O le a foi se lagona ua ou faailoa, leai, ua, ia lea foi ua uma ona ou talanoa atu i lena mataupu. Ia, o le tulaga lena, ona o le tulaga e le manuia. Atonu ua outou faafofoga i ai, e le manuia. A, e le manuia. Le, o i, lea ua faamautu ai, o le alafua ai o talanoa a le itu lea. E uma loa pulu, tago loa i maa. A, uma loa pulu, tago loa i maa. Ia, e le faapea la a e tago i maa ona ou tago laia lea i le, a, ona ou tago laia lea i le falaoa. Leai. E ke sau maumaa ou te alu atu ma lau peala. Ioe, tulaga lena, agalelei le Atua i faigamalologa i lenei afiafi, ia maua se faigamalologa lelei. Outou o lo o mafuta mai galuega, agalelei le Atua. Ia, o le tulaga lena i le tatou polokalame i lenei afiafi, tatou feiloai foi i le aso a taeao, pe a tuu atu i ai lo outou soifua ma se ola vaivai. Ae mo lenei taimi, alofa tele atu le mamalu o si o tatou atunuu, faasoifua ia.